Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasi fu a ministerie fu Binnenlandse Zaken be teke waka go na president Chandrikapersad Santokhi. Ondoo tii fu minister Bronto Somohardjo den go taki anga president fu soi en finifini san na den wooko di a ministerie ya so e du. Na ape a dikitoo fu CBB, Misi Kanape Poki, dan a holi wan presentasi fu a transformasi fu CBB, pe den now de bezig e sete CBB wan hii taa fasi pe ala sani o de geautomatiseerd, na so gaanlanti e piki kondee. A dati gaan data Fernand Wooda a tyai kon a fesi taki den laasi ten di pasa ya so, da a de so taki wan toename de, dati wani taki griep, sama e kisi griep moo ipi a ini a kondee. A de so taki a ini a griep ya so, da na pikinenge nanga gaansama e kisi en. Te den kisi en, da den abi hoesten, dati wani taki den e kosokoso, den sikin e ati den, den e braak, ma soseefi den abi kolusu. Ma a taki na wan normaal sani, a ná wan taa ogii sani, ma ai piki ala sama fu toku so fu test tapu COVID, fu test luku efu i ná abi corona. Na a weekend di pasa ya so, dan wan gosontu libi minibeurs nanga wandelloop holi. Na ape a minister fu gusontu toli, Masa Amar Abadin, tyai kon a fesi taki boiti fu solugu taki i abi wan gusontu libi, ma a bun taki a milieu, a pisi wataa pe i e tan, a de kiinkiin. Bika na dati e yeepi fu compleet a sani taki ibiiwan sama de gusontu. Na so gaanlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.